Bono, iga nkoigwete ng'a abanto ngochia bare kobarwa Kenya. Ara Kenya? Ee, nkobama naigure ng'a abanto ngochia bare kobarwa naende. Ng'a torabare Kenya abanto akore? Ee. Ng'aki okobara Kenya? Abanto ngochia bare kobarwa pi. Nomanyete buna Kenya eng'ana? Kenya engima gese naki nagotebire naende ngochia bare kobarwa inche gento eke ntagete gete pi. Ng'o okobara? Eh? Ng'o okobara oyonde? Gose tobarane bono nkobarere aye omoyo? Aye ange ase IEBC. Gese naki ngogotebia naende nkoiba bare. IEBC eye echukuru eye? Ee, nkoiba bare. Aye. Nkoiba bare. Baria Oroche aye. aye buna Raila babwatana na Uhuru. Mm. Eh? Mm. Oroche barabara naende abanto onyore abanto ba onyore abanto ba ba Ruto bakoba abange kobua aba Raila na Eh, Eh, eh. nkoibu bare. Okobara ko- Nkoibu chire. Rirorio to okobara inche Nkoibu chire. tingwancha mbaru. Tin- Tingwancha mbaru pi. Nkoibu chire. Tingwancha mbaru. Yaani ng'a saii naende bagocha bakamwao bakobarere. Ah. Baraba mbache ng'aki orakore, ng'aki orakore omanye embacheti. Naende barache osangi tinyo. Ng'aki ogokora omanye gose embache. Mbachicha. Ah, nkoibuchire. Gose bako- ah, Echi chiaibiru. Abaibire. Bono Echi batagete chiaibiru. toirani chirungo chiri chia moi chia Chiaibiru. morongo. Omanyete naende buna chikobaruga baete, naende bakobamba emiaka ende ikomi. Ah, ya. Ee, Bono bagotobari by force. bono gese nechikorwagete, buna okobaruga gwakirwe. Achi. Eh? Achi, achi. Egento eke- Gocha kobara baraka baka abana. Egento eke kimunya must know. Kimunya must know. Kimunya must go. Gaki, Egento eke bono yaya. iga. Ngegoeta pi. Abagento tokorakora kerekio. Twana totebi omotureti na omosabuchibu, intwe abanto ba seito mbabare. Gese nabo bagochi kobara abanto nabo barikirwe IEBC. Nabo barikirwe. Eh. Nabo bono abaibi. Serikali eye yatokoria. Naende esitari eye babwatana abwo babere gwatang'ana Raila na Uhuru, bono bakirete mbari korama IEBC buna riria bare konyerama. Mbai konyerama koigwa onde Omanyete. ogokwana kende. Mbari gokwana mbari kobugi. Ebinto baibire. Achi gaki. Baibire. Babo babo Matiang'i barabwo mbache babare? Na barabwo nkobara bare? Matiang'i? Matiang'i aya nosalama bono ogokwanga kobarunga ase okobwatwa. Yaya. Ii. Ah, Matiang'i Ase Matiang'i. batebirie baka chibasi chiesiekwe. Obwate negosori? Chibasi. Chibaa boria ase tokonywa amaru bisiekwe, ebirabu bisiekwe. Oh. Nonya bosa rituko riokobara abanto ndi- teri koonigwa. Matiang'i otebe? Mati Matiang'i ere nomwene buna ekero akwanire orakwane. Obwate redi? Eredi mbwate lakini ngotegerera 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 chishow echi chia Rogan chia botuko chioka. Igo tekobwata nonya Kisii FM egento ekiya giatangasirwe tata. Kisii FM gose nero ngotegerera inche botuko nkorara ande. Ganya bono, ganya bono. Ngotegerera bagagocha gopatanisa abanto botuko yaani onye tobwati mokungu naende otagete buna aye bono, okomoakera chinsa iga chinsa saa nane ya botuko, okomoakera omote ng'a ntagete omokungu ore iga na iga na iga, ya mambia agokoretera mpaka suka. Igo abwate abakungu abange. Ee abwate chinamba chia abakungu abange. Bare estudio bonsi. Timanyeti aro nestudio bare gose nabakomboerete enyomba, lakini nabwate aye nabo abwate ase agokorusia. Abwo naende oranyore nabaibi, abwo naende oranyore nabaibi bache bagokore. Inche Aya, yaya abakungu gose yaya. gochia aro orabakorera obacheki. Inche abakungu yaya.